Ndathoma cukuru ya Gathanga Primary, ndoojwa, ndikoojwa ino, ai ndaria, twarianira na ithe o mwanokwa, ndaigua buti butheri buu, ndeta mucore okwa, ampendia ara njene, nderwa inkamatite mweri ya 5, kuma iria nderembetere mwanokwa, au indi ndorire mwana, au indi ndari class 7, 16. Wende gucoka cukuru kana? Ai. Ni untu utikwenda ucoka cukuru njindi? Ntiri. Au ukera ukathomithia? Afadhali na bau. Tonana na aciari ba Muthagani. Kinya ritho riongwa. Ni? Utiri. Kinya ritho riongwa. Tenda ubona ri. Muthagari angu ina lori ya kwendia ikwasi. Kwendia ikwasi. Ena u miaka iana? Ena miaka 23. 23. Maisha yakwa yakwa na ya mwanokwa. Mwari uyu ni umwe wa ari kithumba baria baumarukite cukuru bari nthi ya miaka 18. Makarika yaani yonekete kuingia nthigurune na kinya ndene ya kaunti ya Meru. Thina iyi ya ana uta cukuru bari primary na kinya secondary ni untu bwa kugwatia iu nionekete yingi kinya nkuruki icione kia ubunge kia Igembe North. Ni ndaranirie na community health volunteer umwe, uria ni mukari wa kuuma icione kia ubunge kia Igembe North, na bi nibio akuthuania ni itumi bimwe bia makarika ya kuingia. Mariitwa mbitawa Ann Tawa Jakubu, mbithairwa ndi community health volunteer na Mwathi 1 ward. Gitumi kia twali tuu kwithirwa bakiwata iu bena miaka 14, 16, kana below 18 years, ni kwithirwa kwina illiteracy level indaya ndene ya Igembe North, na FGM practices itathira, iciithairwa cii chini ya maji na wingi. Alafu kuri aciari nabo babaingi batimenya ukanso ana kana baria na ana boo, baboneria gitumi kia kithomo. Muno muno muciari akethirwa atathoma, ationaa kwina umuhimu bwa mwana athoma. Babaingi baugaa, "Ah, kinya ni ntathomere," kwou gutithairwa kwina itumi kia muciari uu akiona kwina itumi kia kithomo. Kwou ana baa riria bagacia guidance injea, bakaura na bakairwa i nthaka iu ciina pikipiki. Na kinya nthaka iu imbingi muntu awata thiringi 100, o ruuju aina 100, auke aina 100, mweri jukathira akiona mbeca cia miraa cia cash njarene, akona teka ina utonga. Ukona indi kinya boys iu itikwenda kuthoma nontu bwa mbeca cia haraka cia miraa. Biu biutuma kwithirwa kwina early marriages. Nawe mwari uyu, mwana wa class 7, kana uria wumarire cukuru ari standard 7, amenyere na akamatite mwana mweri jwa 11 mwakene muthiru. Mbite nturene Mwanika, ndathoma cukuru ya Ngitana, class 7. Mwana uyu neetere kwa mwene ari mwana o uu nyuma ya kumenya aina uu. Ndeetire inya wakwa. Nwetire kwa murumawe? Ee. Waurirwe kuurwa kana ni nyuma ya kumenya nukamatite mwana ukire wetire nawe? Ewe keeyire, riria riu baritire into twaita. Aciari ba mwana uyu nata babwithirie nyuma ya kumenya mwana woo neetere kuewa mwana? Ebo toka bakirire. Ii. Mam bari amwe na baba na matura amwe? Ee. Kia wirigiro ni ati arimu ni batumana mwana uyu omba kwithirwa aicoka cukuru. Tiga bantumanaira bakiuga incoke cukuru. Ii. Indi wirigiro bwetu bukaringwa nthi niuntu mwana uyu atikwenda kuthoma ringi niuntu bwa kuewa mwana na kuurwa nyumene. Ngite ucoka cukuru kuuma au? Waura mwana? Eeni. Nontu utikwenda kuthoma? Ndeethire inya wakwa. Indi kiria kiutiwa mathuganione yetu ni mwana uyu. Kiari kiroto kia mwana uyu aewa mwana ari umunini wa uu. Ni kwenda kwake kuurwa ari class 7, kana auri niuntu bwa kugwata iu nikenda ithe aumba kwithirwa akirera mwana uyu. Itumi kia kiuria kii ni maiririria ya mwana uyu. Cibirue wengwa. Riu nkiegwithia ntaitire wakati wa ngicoka cukuru. Riu nkiaguthia ntaitire wakati wa ngicoka cukuru. Gwatanira na woni Doreen Kathambi Kinyua, ntuku ya ruuyu kia icunci kia biili kia Nchuri na Inchuni a ndene ya Weru TV.